Ay igerdan, ruḥet ar dagi. Ansi d-truḥem? I lakul. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama. Acu teɣram ass-agi? Isem-im kemmini? Liza. Ha? Liza. Ya Rebbi, ḥrez-itt, acḥal tcebḥeḍ a Liza. I kečč isem-ik? Farid. A Farid, ɛeslama-inek. Labas? Labas. I keččini? Yanis. Isem-ik? Yanis. Yanis, i keččini? Malik. Malik, i keččini? Ɛebderza. Ɛebderza, i kemmini? La. Ha? Jeǧǧiga. Ɛeslama a Jeǧǧiga. Lizya. Ha? Lizya. Lizya. I kemmini? Ɛeslama a Wrida. Ça va? Acu isem-ik? Cahrazad. Ha? Cahrazad. Cahrazad. Isem-ik? Ɛeslama a Ḥayat. Isem-ini? Isem-iw Samira. Bon, trid ad d-tinim lḥaǧa? Ha. Anwa iqefzen akk deg-wen? Anwa iḥercen akk? Anwa iḥercen? Ha? Anwa iḥercen akk? Tḥercem irkelli? Nniɣ-awen. Teqqarem tamaziɣt i lakul neɣ xaṭi? Ɣriɣ-tt quatrième année. Ha? Ɣriɣ-tt quatrième année. Acu tessnem ad tɣennim s tmaziɣt? Baba Inuba. Tessnem Baba Inuba? Baba Inuba. Baba Inuba. Čenčen tibezgatin-im a yelli ɣriba. Ya lwali, ttxil-k ɛawen-iyi, ur k-nettaǧǧa ara. Ɛawed. Ah ya lwali, ttxil-k ɛawen-iyi, ur k-nettaǧǧa ara. D aẓawali. Ifut lḥal, ikkes-d lmuḥal, ikfa uḥellal. Oh ya la la, lǧism-ik am ṣalat, yuran din ddem dak. Très bien. Win nniḍen yessnen tayeḍ? Awa. Bye bye. Bye bye. Yiwen ur tcemma ara deg uxxam, ad ffɣen akk. Qaqa Marikan. Qaqa Marikan. Anɛam. Acu d lmeɛna-s ma ffɣen akk akken ar dagi, nnas deg tlawin, tullas, ijjan, c'est un plaisir. Ha? Ad mwalin akk lɣaci, c'est normal. Sliɣ-ak-m ssefraɣen, ma heddren fell-i, bɣan ar kem-ddmen, ssufuɣen-d ayen ur nelli. Yanef-as, yanef-as, min ay yecnan, mi walan ḥemmleɣ-kem, bɣan ad bḍun gar-aneɣ. Kalam-kem kul tama, kem ssebɛaden fell-i, anam ur ssnen tasa, ur necliɛ ma hedren wid yekkaten deg-neɣ. Tizmin ay yecnan, mi wanef-asen, ur necliɛ ma hedren wid yekkaten deg-neɣ. Tizmin ay yecnan, mi walan ḥemmleɣ-kem, bɣan ad bḍun gar-aneɣ. Acu d-tekka lḥara-agi wayen, la? Lḥara-agi, lḥara n Ayt Ɛli. Exactement, tazeqqa-agi d tazeqqa i yesɛan ttarix annect-ilat. Deg-s i ttnejmaɛen zik-nni imjuhad, akk, akk, akk. Acḥal teṣṣer tzeqqa-agi, i tettwaliḍ akkagi ar ass-a ur ɛad teɣli. D tazeqqa i yesɛan ttarix mliḥ mliḥ. Asmi telliḍ tmeẓẓiyeḍ, mi tettruḥemt ar deg At Ɛacurt, akken d tullas irkelli. Twalaḍ tili tejmaɛ-d akk adrar-agi. Amek tettḥussumt iman-nkent ma d-rsent akk lɛali? Nezha, neḍsa, ulac ttexmim, ngerrez. Aṭas i d-ittɛumun lɣaci ar da, alamma d 4 n tmeddit, 5 n tmeddit, 6 i nettnejmaɛ syagi. Kul tamurt ad d-tas, nferreḥ, nezha, nečča, neḍsa, ulac ttexmim, ulac awal, ulac acemmek. Kul lxir igerrez iman. Ma tura Allah ibarek nnuba-nwen. Xas ad hedreɣ ayen. Nekkini bɣiɣ axaṭer ad t-id-iniɣ usefru-agi alammi helkeɣ, xaṭer meẓẓiyeɣ ur wwiḍeɣ ara ad helkeɣ, meɛna mi d-yusa wannect-a merḥba s tikci Ṛebbi. Almi tura i ḥwaǧen warraw umi beṣṣeḥ, imi d-yusa wannect-a Allah ɣaleb. Tura ad t-id-iniɣ ɛla di lxaṭer n warraw-iw akked wid yellan am nekk. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa, ncallah. Selmek. Toujours ɣef umeṭreḥ nnuba-inek, surtout keččini a Ɛli, neɣ ar kul ur tettezgalem ara, nḥemmel-iken aṭas. Ini-as webɣan Ṛebbi tiweḥḥed i Si Muḥ Umḥend meskin iɛewj ṛṛay-is. Ini-as umala hakar uǧewwed di Leqran yeǧhed, tura la irfed s wallen-is. Waqila aɛwin, waqila ṣṣfer iqerreb-d, aɛwin ula ḥedd d aselsi ay d arfiq-is. Am yeɛfu Ṛebbi. Yeɛfu Ṛebbi. Yak d-rnuɣ yiwen. Tamɣart-is. A tamɣart-ik, ad terḥeb. L'actrice, ula d tagi. Arwaḥ, a Jean Gabin. Arwaḥ, arwaḥ. Nniɣ-ak, d tamɣart-ik, arwaḥ ad k-id-tfuḍ, arwaḥ. Arwaḥ. Fahma, ad tt-tawiḍ, balak ur tesmiḥ ara deg-s. Ah, bien sûr. Ḥemmleɣ aṭas, ḥemmleɣ isefra, tabaɛeɣ nnuba, tabaɛeɣ kulli. D ayen ccna ittekksen lqiq, surtout ma ulac tilivizyu deg uxxam, hellkeɣ-ten bac ad tt-id-xedmen, bac ad waliɣ ɣer tin, tin i d imawlan-iw yenɛel. Nniɣ-am, truḥ ad d-yaweḍ yiwen usefru nniḍen, ini-t-id. Ha? Ini-t-id. Yiwen usefru nniḍen, ad ṛebbi ncallah ad t-id-mmektiɣ. Ini-as si muti almi d ɛedni i bdiɣ-d imeṭṭi, ḍelbeɣ di ssaddat ssmaḥ. Ini-as am amɣar am ilemẓi, bdan asteqsi d acu i d ssebba n ṛṛwaḥ. Bexlaf yiwen am nekkini yerwan lemḥani, ma nniɣ-as lehdur n ṣṣeḥ. Myaɛfu Ṛebbi. Myaɛfu Ṛebbi. Akem ṣṣeḥ, yella Ṛebbi ad teḥlu. Ṛebbi, Ṛebbi ad teḥlu, ncallah. Ncallah. Ncallah, yella teḥlu, ncallah. Aql-i, aql-i. Nniɣ-am, aql-aɣ nẓur dagi deg umkan-agi, nesken tugniwin i wid iḥemmlen Berbère Télévision. Nḥemmel-ik, nḥemmel-iken aṭas, aṭas. Nniɣ-d belli helkeɣ. Helkeɣ. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa. Aql-i ɣur-i tura 20 sna-agi n lehlek. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa, ncallah. Selmek, meɛna d ayen, acu mačči sala, donc aql-ikem tettɛiciḍ normal. Ttɛiciɣ normal, mais sseɣliɣ arraw-iw ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. S axaṭer le privé ttṣwaniɣ, alors. Acu kem-yuɣen? Acu yuɣen? Sɛiɣ la dépression, l'angoisse. Sɛiɣ le goitre, kkseɣ-t-id, sɛiɣ la tension tura lexrag-inu. Alors d wagi ttabaɛeɣ toujours. Asma, nniɣ, ma wagi mačči d lehlak. Wagi sɛan-ten akk lɣaci. Mais ddwa à vie. Mais ddwa à vie. Aql-ikem teswiḍ ddwa, Allah ibarek, aql-ikem d argaz n qeṣra, kkes acki, txedmeḍ aksum-nni. Netta, d netta. Kemm aql-ikem d-tenniḍ deg usefra. Acḥal i ttmenniɣ bac mazal ad teddreḍ, asma, wallah, ara tɛiceḍ ma acḥal ttmenniɣ bac akken ad nemlil lwaḥid yiwen wass, ahat ad k-waliɣ. Ma ad k-ttwaliɣ ɣer la télé. Kra n win yessaramen lḥaǧa yewweḍ ɣur-s. Ad aɣ-d-yeg Ṛebbi, ncallah, akkagi. Ncallah ad ḥeḍreɣ i warraw n mmi. Ad waṣfeɣ yid-sen akkagi. Sɛiɣ yiwen axaṭer akka yiwen am keččini. Sɛiɣ yiwen ula d ḥiwan am keččini. Bɣiɣ ncallah ad s-ḥeḍreɣ mi ara yezweǧ. Ncallah ya Ṛebbi. Imir xas mmuteɣ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Nniɣ-am, aḥeqq-as ass umkan-agi ad as-tḥeḍreḍ. Ad as-tḥeḍreḍ, ad tḥeḍreḍ am i warraw-is. Ad Ṛebbi ad yeddu d talwit-ik a Dda Ɛli, ncallah, ad yeddu s axxam. Iɛuzz Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ccfa. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Ttraǧuɣ swayeɛ melmi ara d-tɛeddiḍ. Tura ttraǧuɣ swayeɛ melmi ara d-tɛeddiḍ. Ṣaḥḥit. Ay, ǧǧiɣ-am lehna. Islam Ṛebbi. Isem-ik keččini? Salem. Salem, i keččini? Karim. I keččini? Malik. I keččini? Adel. Ça va? Ça va. Ça va. Ça va. J'ai remarqué aṭas lebni ajdid, daɣen aṭas tẓawin tiqdimin i yeqqimen akkenni. Tiẓawin tiqdimin, est-ce que bɣan ad thudden, neɣ wigad i t-yesɛan bɣan ad t-ḥerzen? D wigad i t-yesɛan i yebɣan ad t-ḥerzen. 4000 tfeddan. Semma ttɣimint akkenni, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. D rriḥa n lejdud. Rriḥa n lejdud, voilà. Ila icbi Rebbi cebḥent beaucoup plus daɣen. Bien sûr. Amkan-nsent. Llant dinna, twaliḍ ad t-id-xedmen bien. Galway. Nna Cabḥa. Nna Cabḥa. Axir. Ay, ya putain. Ay, ya putain. Qqim kan, qqim kan, Ɛziz. Ḥuzaɣ afus-im. Kra kan, kra kan, am tjebra. Wagi, win ijebren ifassen. Win ijebren ifassen. Ad tjebreḍ, ncallah, tasa-k. Ad tjebreḍ tasa-k. Niɣ. Ad tjebreḍ temgerṭ-ik. Ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Ncallah. Alors, yusa-d ar dagi, ad yi-d-yini amkan-agi, tarix meḥsub i melmi. Walakin nekkini luleɣ dagi, meɛna ur ssineɣ ara akken ssnen wiyaḍ. Fahmeḍ? Ula nekkini ɣriɣ ciṭuḥ, ṭṭaxreɣ, ruḥeɣ ɣer tmeɛmert, ar Sidi Ɛebderreḥman. Dinna ufiɣ lexbar n Bibna Ɛebderreḥman, syagi i iruḥ. Ẓriɣ lexwan yellan yid-s, lexwan yemmuten yid-s. Asmi d-iruḥ Ben Ɛebderreḥman, iruḥ-d, asmi Ixliǧen ar Icerriḍen. Ayen ssinen di lawan-nni, ruḥen-d ar Sidi Ɛebderreḥman. Nnan-as atan dinna di lǧameɛ, yettnemḍar kan akkagi. Yewweḍ-d ar dagi, yuɣal yewwet-it yiwen akka s rrkel, yenna-yas ila rak zher. Ruḥ Lezzayer tezher. Ɛni yewwet-it akka s rrkel, meḥsub kker, idegger-it, mačči d tiyita. Winna yettru, yettru, ata yusa-d yiwen, acu akka k-yuɣen a Ben Ɛebderreḥman? Aderbal, Aryan, Ḥefḍan. Acu akka, yenna-yas a wlidi, glan, glan, iɛedda-d yiwen, yenna-yi, irgem-iyi. Ɛni ines lǧameɛ-agi, tamɛemmert-agi? Yenna-yas ala, tamɛemmert n Rebbi. Acu, ihi, yenna-yas glan, glan. Yenna-yas lukan ad taɣeḍ awal-iw, ad k-mleɣ amkan ɣur ara truḥeḍ. Asmi d-iwweḍ ar dagi, yufa-d nnan-as Ixliǧen i yella. Deffir Larebɛa akkin. Iruḥ. Yeqqim acu yeqqim dinna, itban-it-id imir umɣar-nni, yewwi-t-id ar da. Yenna-yas atta tmeɛmert n Ccix Menɛrab, ad tzedɣeḍ, ad teččeḍ, ad tesweḍ. Yeqqim imir-nni ar ṭṭelba dagi, lawan-nni llan ṭṭelba-nni. Sakin, d taddart i d-tessinim din? D abrid yetteffɣen ar lǧameɛ n Usawen, lemqam n Usawen. Zik yella d abrid ur kan, kan d abrid-agi icreɛ. Ma ad teffɣeḍ ar Larebɛa. Ar Tqirruct. Ar Tqirruct, ila lǧameɛ dinna. Ar Tqirruct, d At Namani i t-yebnan. Yessufeɣ-as-agi abrid zik. Dɣa xedmen-t dagi d Ccix Menɛrab, ad d-yerfeɛ Rebbi s lbaraka-s. Ddisnin-t-id dagi, ata akka tella lqebla-agi. I yella même wagi. Ttejra i yella zri-s, tella lqebla. Attan akka dɣa i ddisini dagi, i tella même ar zdat-ihin. Wagi akk d taddart, tagi d taddart Usawen-agi. C'est la géographie taddart. La géographie taddart, icreɛ. Donc, twalaḍ dagi han les cerises, d iḥerqan, d les fleurs, atan des étoiles. Tamam. Wagi, d abrid yettruḥun si taddart alamma d lmeqam-agi, xaṭer akka lmeqam dagi. Nas, à côté direct, akka, Buṣuḍa, voilà. Lmeqam. Wagi, d abrid i d-iruḥen seg Ugni n Larebɛa n At Yiraten, ad d-iruḥ si Larebɛa n At Yiraten, ad d-iṣubb alamma d dagi, yettruḥ ar Tizi Racid, Tizi Racid. Wagi, d abrid i d-yettalin daɣen si Tizi Racid, bac ad d-yexdem, ad d-yeṭṭef le versant taddart Icerɛawen, deg yidis n wadda. Wagi d idis ufella. Wagi d idis n wadda. Tamam? Voilà, yeɛni, en grosso modo, dagi-nni d timeqbert, atta, dagi-nni d timeqbert. I yellan deffir-agi-nni, neɣ d timeqbert. Bah, c'est une peinture qui a été faite déjà en 1952 lors de la construction de ce... Am akken daɣen akint, anida ferḥen medden, xaṭer am akken nettmekti, ma txedmem akka timecreḍt, kul yiwen ad t-yaweḍ wayla-s, dinna i d-tban yemdanen, i d-tban at taddart, msawan merra, dinna i suzufen lḥif ɣef widen yenṭerren. Ihi, icuba-yi Rebbi d ayagi i izemren ad d-yessufeɣ timetti-nneɣ seg wayen akka tettidir ass-agi. Lmeɛna-s, amuqel amek ara nesselḥu timnaḍin-nneɣ, amek ara nesselḥu tilufa-nneɣ, amek ara nesselḥu uguren-nneɣ. s iberdan deg waydeg ara nidir akken yessulef, akken ilaq ara nesseqɛed tamɛict n imezdaɣ, n lɣaci, icuba i wakken ur nleḥḥu ara kan i lmendad n tikli ɣer lberrani, n tikli ɣer wayen ur nelli ara d iman-nneɣ. Xas ma yella neẓra llan wuguren, d iwuren-agi i nettmuqul ad nnadi, ad nmeyyez, ad nḥettec, i wakken ad naf tifrat ugar. U inebgiwen-agi i la d-yeddan akked-i, Madame Nicole Mathieu akked Monsieur Raouf Saidi, l'UMR, une série de laboratoires, donc une centaine de laboratoires français, di Fransa, ttekkin deg yiwen unadi meqqren, wigad-agi d imusnawen imeqqranen di taɣulin-agi, f umedya, Madame Nicole Mathieu, nettat i la yeslemden, d tacixet-iw n DEA, di tazwara deg wasmi i bdiɣ anadi di tlufa-agi n tdamsa, l'économie, neɣ n la sociologie, n unadi ɣef tmetti, deg useggas n 77, imi i bdiɣ le doctorat-inu. Monsieur Raouf Saidi, daɣenni, yellan di Fransa, yettnadi di Fransa, xas ma yella laṣel-is n tmurt n Tunes, yettnadi daɣenni ɣef tlufa-agi, ula d netta, tameṭṭut-agi, Madame Nicole Mathieu, i la t-yesseɣren, yellan d lbir n tmussni deg wayen akk i d-icudden ɣer tɣermiwin. Anadi meqqren ad yili di ccɣel-agi, bac akkenni ad nerfed isem-is, tabernust-agi n l'économie sociale et solidaire, imi ula d nekkni nesɛa ayagi, nesɛa-t di tmetti-nneɣ, nettmuqul amek ddin-nneɣ, tuddsiwin-nneɣ, les institutions sociales-nneɣ, tuddsiwin timettiyin-nneɣ, tajmaɛt, lǧameɛ, tala, iberdan-nneɣ, iɛerqyab-nneɣ, lemɛawna i yettilin gar twaculin, nesselḥuy-itent qbel ma d-mlen iberraniyen. U tikwal d iberraniyen i d-ttasen ɣer tmurt-nneɣ i wakken ad ḥefḍen, ad lemden annect-agi ɣur-neɣ, xas ma yella tarwa-s tikwal tettanef am akka, am acemma, u tjebbed taqejjart ɣef ccɣel-agi. Ihi s lferḥ d ameqqran i lliɣ dagi gar-awen, i wakken ad nestenfeɛ s lbaraka n umkan-agi, u ad nestenfeɛ s laṣel n lejdud-nneɣ i yeṭṭfen deg wayen akk yellan, xas ma yella tikwal d aberrani neɣ d ajenṭaḍ, meɛna isem-is, il l'a phagocyté, yejmeɛ-it-id u yerra-t d ayla-s, i wakken ad yesselḥu tiɣawsiwin-is, xas ma yella tewɛer tallit, tewɛer temɛict, ameɛna i wakken ad imuqel amek ara yidir akken ilaq, pour améliorer son bien-être, mais pour être soi et pour durer, pour aller dans la durabilité, ɛla xaṭer le développement durable, d ayen i la ɣ-d-cennun yal ass di les discours, deg wayen illan ad ɣ-d-jebden le développement durable, meɛna le développement durable deg unnar, di temɛict imezdaɣ, deg useqɛed n temɛict-nsen, u deg ujmaɛ n wayen nesɛa, deg ujmaɛ n twennaḍt. J'aurais aimé pouvoir m'exprimer dans la langue dans laquelle Idir et Malika se sont exprimés, mais ben, malheureusement, je n'ai pas assez préparé. Et je n'avais pas le temps de préparer ne serait-ce qu'une petite phrase, je regrette de ne pas l'avoir fait. Mais si vous voulez, pour simplement dire à quel point je me sens, et Raouf Saïdi, mon collègue, je me sens honorée de participer à cette fête et c'est que j'ai mis à mes oreilles deux boucles d'oreilles qui, disons, signifient que la façon dont, justement, je ressens très profondément cette invitation que nous avons eue de participer non seulement par le travail, mais aussi par toutes sortes de choses qui passent par le cœur, qui passent aussi par le sourire, qui passent aussi par quelque chose qui est indicible, mais qui nous encourage à travailler ensemble dans ce que vous a expliqué Malika. Elle vous l'a expliqué beaucoup mieux que moi par mon français. Que je viens ici, pas seulement comme chercheur, mais je viens aussi dans la terre qui est aussi la mienne, parce que ma mère est originaire de cette région-là, et je suis sûr qu'elle sera très, très contente quand je lui dirai que je me suis trouvé ici et que j'ai senti un peu ses racines. Voilà. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-k a gma Ɛli, ɛeslama akk inebgawen-agi i d-yusan. Ass-agi aql-aɣ dagi di taddart Icerɛiwen. Ddurt-nni iɛeddan nexdem Yennayer, nfiti Yennayer s tmecreḍt. Ass-agi-nni aql-aɣ nfiti taɛcurt s lweɛda. Di lweɛda-agi atan ttunefken-d, imezdaɣ n taddart i d-yefkan 20 n wakraren. Ad nexdem sous forme n lweɛda, donc ad tt-nefreq azekka ma yebɣa Rebbi si 12 tasawent. Programme azekka, c'est un programme relativement riche. Ayɣer? Parce que il englobe la jeunesse, imɣaren, imẓulla, nefka-yasen akk azal n kul frange sociale au niveau n taddart. Di tazwara yella un disc jockey si 9 alma 12. Si 12 tasawent ad tebdu lweɛda, alma d tameddit maḍi. Ǧwayen 2, il y a un gala artistique. Si 6 tasawent, nesɛa daɣen kit tazwayt lexwan. Donc lexwan ay ḍekkren ad d-inin awal Rebbi, ad d-inin akk. Et on a invité toute la population de Tizi Rached, même leḥbab-nneɣ i yellan berra la commune de Tizi Rached. On a lancé un appel, donc c'est un moment de rassemblement. Anda ad mlilen leḥbab, ad mlilen imezdaɣ n taddart. Ncallah ad d-yawin ayen yelhan. Mačči kan taddart-nneɣ, ma d-nesdukkel tudrin, akken twalam tikkelt-nni iɛeddan di tmecreḍt-nni nexdem. On a rassemblé yakk imezdaɣ n taddart, xedmen-d un élan de solidarité. Et il y a eu une participation même des gens étrangers à notre village. L'exemple-agi-ines i ɣ-d-xedmen wigi, nessaram ad t-nessewseɛ, ad nesdukkel leqdicat-nneɣ, et on va essayer d'aller de l'avant. Même nos valeurs, ad s-neg lqima, aql-aɣ di zzman-agi nella, ncallah d ayen ad d-yawin, d ayen ad d-yawin, même si ar zdat, d'autres façons de vivre, d'autres façons de pratiquer nos traditions et d'apporter un plus, ncallah. Et annect-agi-nni, bien sûr, a gma Ɛli, tesɛam leqdic aṭas. S les journalistes-agi-nneɣ, ama la radio, ama d kenwi s les médias-agi, médias lourds, s la télé, face à la caméra-nwen. Et tous les acteurs de l'audiovisuel, c'est un rôle très important, ilaq ad xedmen dans ce sens. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nebɣa ad d-nini daɣen, mais ça, en ce qui concerne lemqamat-agi, ce n'est pas n'importe quel village, n'importe quelle région i yesɛan lemqam-agi, anda zemren ad t-id-afen, c'est un prétexte i wakken ad d-ɛerḍen lɣaci ad ruḥen ar dinna. Wigi d aṭas imekwan i yellan, wid i d-yettruḥun, ttruḥun-d, yeɛni, ttruḥun-d seg wul, ttruḥun-d akken i d-nniɣ, ur yezmir ara yiwen ad sen-ifk ṣṣifa nniḍen. Llan lemqamat, yeɛni, di tmurt n Leqbayel, di tudrin n Leqbayel s umata, yeɛni, llan lemqamat-agi, ttamnen yis-sen u ttqadaren-ten, ula, yeɛni, am kul di tudrin, d yiwen, anda yella lemqam, ttaken-as leqder, amkan yettɣima zeddig, ula d lɣaci i d-yettruḥun ar dinna, mačči d menwala i ttaǧǧan ad iruḥ ar dinna. D yiwen umkan i yellan zeddig u ttḥaraben fell-as akken ad yeqqim d azedgan. Akkagi i llan lemqamat, ameɛna llan akken i d-neqqar daymen, llan agad i yebɣan ad sen-fken ṣṣifa nniḍen, lameɛna, akken i s-iqqar umedyaz, tidet ur tebɣi ara ɣef snat, aytma i s-iqqaren tidet ur tebɣi ara ɣef snat, d amkan n tezdeg, d amkan n leqder, d amkan n lḥerma. Llant tudrin, lemqamat-agi din i ferrun timsal, mi ara taweḍ akken i temsalt ar wanda ur s-zmiren ara, yeɛni, ad taweḍ ar ccreɛ, deg umkan am wigi-nni, i tferrun, ttawin-d acuɣer, ttawin-d d imɣaren-nni, ɣas akken ur ɣrin ara s teɣrit n ddunit, d widak, yeɛni, i ileḥḥun s ubrid n tidet, s ubrid n tegmat, mi ara d-inin awal, yeɛni, voilà, yeɛni, mačči d lɛebd, yeɛni, ur ɣellṭen ara, xaṭer s tmusniwin tiqdimin swayes i xeddmen. Donc, lemqamat-agi, lukan d lebɣi, yeɛni, akken kan i ten-id-ǧǧan imezwura-nneɣ, ara ten-id-naf, ara ten-id-afen daɣen wid i d-itteddun, ma yella win i yebɣan ad ten-isxelleḍ ṣṣifa nniḍen, annect-agi-nneɣ, akken i d-qqareɣ, yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ c'est faux, ur yettili ara, ncallah, annect-agi. Bon, tura nekkini bɣiɣ kan ad hedreɣ kan ciṭuḥ n petit passage kan akkagini ɣef umezruy. Xaṭer kit Ccix Ben Ɛrab-agi, xas yella d lqeḍ n lemqam, nettqadar-it irkul kit, walakin yesɛa amezruy. Amek yesɛa amezruy? Parce que c'est un fédérateur, Ccix Ben Ɛrab. En 1728, et c'est lui qui a initié la confédération des villages kabyles au niveau de Djurdjura. Donc, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, Ccix Ben Ɛrab, netta i yettabaɛen ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Neɣ yettabaɛ ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya. Donc, aṭas n tmusni i d-nejbed sɣur-sen. Donc, c'était un islam tolérant. Anida ulac lɛunf, anida ulac annas. D lɛebd iferrun timsal. Am wawal i d-yenna ɛemmi Saɛid, d tidet d ayen i yellan, ma yella tella des problèmes di taddart neɣ berra n taddart, dagi i tferrun, ad ruḥen ar dagi nikit, ad qqimen irgazen bḥal muselṭin, ad qeṣṣren, ferru, ttafen toujours tifrat i le conflit-nni. Donc, nekkni d ayen i nettabaɛ. Nettabaɛ annect-nni, parce que ɣur-sen akk i d-nejbed akk, tagi meḥsub tamusni-agi, ciṭuḥ-agi i d-newwi, l'apport-agi i d-newwi, c'était grâce i yimezwura-nneɣ, c'était grâce à eux, d imi la nettkemmil di ṭṭariqa-agi, parce que quand même, si on cherche la démocratie, d tagi d la démocratie. Mi ara tafeḍ akkagini un village où tout le monde comment, se concerte, où tout le monde sɛan un élan de solidarité. Mais à chaque fois, ara d-yessiwel bnadem, ama d timecreḍt, ama d lwaɛda, ama d taɛacurt, ama d veillée religieuse, neɣ akka, c'est tout le monde, le comité yettak-d kan lemɛawna, d aqeddac kan i yettqeddic, wamma c'était toute la population. Justement, uqbel ad nextem, Monsieur Hadjadj, je tiens tout d'abord à remercier tous les donateurs. Ama d win i d-participin s en nature, ama d win i d-participin, yeɛni, en espèces. Wagini d ayen yessefraḥen, dagi à travers votre émission, je tiens à les remercier, u ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa, nekkni, ça nous donne du courage pour y aller de l'avant. U ncallah aseggas-agi, han twalaḍ, akkagi i tt-nfiti, on l'a fêté à notre manière, u qabel, ncallah, peut-être on va apporter un plus. Parce que c'est très encourageant, ma tafeḍ la population derrière, ad k-tini foncez, aql-aɣ deffir-nwen. C'est ce qui nous a donné d'abord le courage d'y aller de l'avant. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wali. Yiwet lḥaǧa, gma Ɛli, ḍerbeɣ ad tt-id-rnuɣ. Toute culture, comme toutes les langues, une langue est vivante que si elle est pratiquée, elle est parlée. Même la culture, non. As-neg azal, quand on la pratique, on la réitère à chaque événement. Nekkni dagi taddart Icerɛiwen, yiwen lweqt, llan kra inezdaɣ, nnan-aɣ-id, amek akka tura kunwi s lkumiti, ad tettṣerrifem, ad ternum, ad txeddmem lwaɛdi, ternum, ad tettṣerrifem. Asmi i sen-d-nesgen belli yuk les activités-agi nxeddem, yuk lwaɛdi-agi nxeddem, c'est l'élan de solidarité de toute la population tin i tt-ixeddmen, mačči si la caisse taddart i nxeddem, d timerna i nrennu. Tuɣal tura, ma d-yaweḍ un événement, ur nexdim ara lwaɛda, ur nexdim ara un événement rassembleur, la population nous interpelle, acu akka kunwi akka ɣer akka teqqimem. Je tiens même, par rapport à ça, ad d-rnuɣ yiwen lweqt, yessawel-aɣ-id yiwen chef d'entreprise de notre région, iwala il y a pas eu d'activité, ur acu yellan durant waḥed 6 mois, yessawel-aɣ-id, yadra akka susmem, akka susmem taddart. Iɣer akka, yugad amer neḥbes l'activité, même les dons i d-ixeddem i les citoyens, les nécessités n taddart, yugad ur d-yettaf ara les intermédiaires wa t-yessiwḍen. Daymi ccɣel-agi nxeddem, c'est une façon de rendre notre pratique, nos cultures vivantes, ad s-neg azal, ncallah, ad nesɛu lkuraj ur nfeccel ara, xas nefcel, ncallah ad kkren wid ad ikemmlen ubrid-agi-nneɣ. Yerna tout ce qu'on ramasse, même di lemqam, il est injecté dans les réalisations tudrin, taddart-nneɣ, dans l'intérêt général. Iṣurdiyen ad nejmeɛ, ur ttruḥun ara lǧib neɣ lǧib neɣ lǧib neɣ lǧib. Et il est réparti au niveau. Et c'est ce qui fait que ce village-là, yesɛa les routes bétonnées, kra n wayen yeɛnan l'intérêt de tous, et ad nettwali la richesse-is. Iḍerfan xedmen, lfusiwat bétonnées, kulci yebna, lkifan, la sécurité, bon, d anect-agi ttruḥun idrimen. D agi ttruḥun idrimen. Peut-être daɣen les nécessités daɣen tettɛawanem-ten. Dagi ɣur-neɣ les nécessités, la, ẓram, l'action sociale au niveau des APC, xeddmen, ttaken-d les coupons. Nekkni on distribue trois, quatre fois, ayen akka i d-ttaken. Un quart ttruḥun si l'APC, les trois quarts ttruḥun seg imezdaɣ n taddart. Et nesɛa d'ailleurs, atan Dda Ɛacur yeẓra, nesɛa la latitude de satisfaire le maximum de gens. Il y a des gens très nécessiteux, nettak trois, quatre couffins. Et ça, c'est une chance qu'on a. D'ailleurs, même au niveau de l'APC, truḥeḍ akkin, nekni deg Icerɛiwen, lḥemdullah, ur nesɛi ara problème. Il y a aucun citoyen d-yusan ad ɣ-iqelleq. Wani akk tudrin am kunwi, ur nesɛi ara iɣeblan. Nekni daɣen, c'est acquis, c'est habitude de fonctionnement. Ilaq ara ɣ-iruḥ. Xaṭer il suffit ad negzem la chaîne-nni, dɣa dayen, pour refaire remettre les choses ma akken leḥḥunt, d ayen iweɛren, c'est pas facile. Yak, deg wass n tɛacurt, ma d-asen dagi, par exemple, xaṭer ila wanda i tudrin, akken nxeddem taɛacurt bac ad myussanen lɣaci, bac ad myezwaǧen, ainsi de suite, irkelli. Est-ce que c'est le cas dagi? Non, c'est-à-dire, tura, taɛacurt, c'est une fête religieuse, yeɛni, fi lḥaqiqa. Fehmeḍ? Non, dagi, non, acu lqima i s-tefkam i lemqam-agi? Amek, dans quel esprit txeddmem? Oui, lqima i s-nefka i lemqam-agi, am akken i d-nniɣ, ilaq toutes les machins, toutes les franges doivent être satisfaites. Donc, nekni d awal-agi d-nniɣ. Mais satisfaites dans quel sens? Rǧu kan, tura ma akken d-nniɣ akkagi, c'est vrai, yella-tt wanect-agi. Parce que la femme kabyle, à un moment donné, c'est pas que tesɛa lḥeqq-is, tesɛa lḥeqq-is. Walakin, dans un cadre bien déterminé. Yerna on tient toujours, yerna on tient toujours à cette tradition. Kul tameṭṭut leɛmer i tt-neḥqir. Au contraire, nefka-yas, yeɛni, lḥeqq-is, nefka-yas lazal-is, nefka-yas anat. Am ass-agi, par exemple, c'est l'abattage, wala tameṭṭut la ḥedd-is. D irgazen kan. Mais il demeure pas moins qu'azekka di lehna, ad yili umur-is, ad tili ula nettat, elle va participer azekka. Mais l'abattage d irgazen i t-ixedmen, mais asewwi d nutni i t-yessewwen. Non, asewwi d irgazen ara yessewwen, parce que tameṭṭut ur tezmir ara. Parce que tameṭṭut, elle est limitée. Ur tezmir ara ad tessewwi. Par la quantité, évidemment. Par la quantité, absolument. Par la quantité, donc elle est limitée. Donc, kuni acu uzal ara s-nefk azekka i tmeṭṭut. Tameṭṭut atan ass-agi-nni ad tprépari ṭṭɛam bac ad yi-d-tessufeɣ azekka. Donc, dagi, donc, elle participe en quelque sorte. Azekka daɣen, nnig-it, nos jeunes filles, ils vont s'habiller, yeɛni, ad xedment akk iman-nsent ar dagi niti, c'est vrai, wala i d-tenniḍ akkagi niti, c'est un lieu de rencontre, c'est un lieu de convivialité, tfehmeḍ, yeɛni, meḥsub d ayen yessefraḥen. Tezmer ad tili des liens de rapprochement entre la femme et l'homme, syagi. Ad mwalin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu, comment que ça se passe? Mi ara d-iwaf yiwen, teɛǧeb-it teqcict, iwala-tt, ad yesteqsi, ad s-yini wi tt-ilan teqcict-inna, d yelli-s n leflani. Anwa i d imawlan-is? Donc, automatiquement, ad d-iceggeɛ imawlan-is. Nekni mazal-aɣ anat-nni ɣur-neɣ. Nekni, enfin, on va abolir anat-agi n ubrid. Parce que nekni, nos mariages, ils sont pas déracinés. Tawellit Icerɛawen mi teffeɣ syagi, nekk i tt-ifin ur tettuɣal ara. Parce que tettwa nefka akken ilaq lḥal. Exactement. Hata yeɛni yella-tt wannect-agi-nni, yella-tt wannect-agi-nni. Wagi Manṣur si Larebɛa n At Yiraten, aṭas ṣṣeḥḥa, yefka-yaɣ-d 20000. Ncallah lwala yettḥarab, ncallah. Wagi d Salim Lewni, Salim n Ɛebdellah, yefka-yaɣ-d 40000 n tefla. Ɛeddi Larbi, ncallah ad d-yuɣal bxir wa ɛla xir. Awen-iqqar ncallah ad iliɣ dinna tikkelt nniḍen. Ula ken-nessaram afud ameqqran. Ala Cabḥa. Axir. Ay, ya putain. Qim kan, qim kan, Ɛziz. Ḥuzaɣ afus-im. Ya, kra kan, kra kan, am tjebṛ. Wagi, wagi yejber ifassen. Tut. Ssineɣ ara, ssineɣ ara. Akken i d-newweḍ taggara n tdewwelt dagi, taddart-agi Tizi Raced, ad Rebbi yewwi lbaraka, lbaraka n temɣarin. Nǧaw lehna ar tikkelt nniḍen. Ncallah, ncallah. Ini-asen bye bye, xdem-as akka. Nniɣ-ak. Xdem-as akka. Akka, bye bye, ya. Bye bye, bye bye. Aṭas, aṭas. Ad ḥemmleɣ aqerru-im, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ay, keččini tecfiḍ i winna, Tiribt Muḥ Yidir? Ur cfiɣ ara. Wallah, ma cfiɣ ara. Ar sikani. Lḥara n wadda.